Baba. Ne oldu annem? Baba yok mu annem? Anne. Baba yok mu? Hüzünlü konuştuğundan yapıyor. Ne yapıyor oğlum bu? Anne ne yapıyor? Anne bu da. Babaya mı istiyor? Tamam hadi saçımla oyna. Hadi. Hadi. Oğlum. Bugün kaç Mart? 3 Mart. 10 aylık mı oldun sen annem? Ben 10 aylık oldum anne de ya. Tamam hadi oyna saçım. Hadi bunun şerefiyle oyna hadi. Hadi oyna. Baba deyince mi yapıyor bu? Evet. Babam. Ama böyle ince sesle yapıyorsun. Hüzünlendiriyorsun çocuğu. Bugün o 3 Mart 2018. Eren başı 10 aylık oldu. Bir daha yapsana şunu ya. Bıraksam. Yoluyor saçlarını. Tamam. Oğlum. Baba. Babası neredeymiş? Babası yok mu oğlum baba? Anne bu da. Oğlum bu. Baba mı? Babam anne. Tamam hadi oyna. Hadi oyna anne. Oğlum ne yapıyor bu anne sana ya? Ayıp ya. Ufacık bebiş ağlatılır mı hiç ya? Saçlarını yol. Sen beni nasıl ağlatırsın de? Nasıl hüzünlendirirsin beni de? Nasıl hüzünlendirirsin beni de? Anne. Kalkıp duyuyor mu kafamı? Annem. Eren. De. Çaba. Dur bakayım bir bıyak. Seni. Anam. Babası nerede? Anam. Şebelik seni. Baba. Yok mu baba? Tamam ben buradayım. Hadi oyna. Ne yapıyor annem oğlum ya? Anne buna anne ne yapıyor ya? Şöyle gülmek varken niye ağlatıyorsun beni ya desene ya. Allah Allah. Tamam gel. Gel babası. Bugün 10 aylık olduk biz. 10 aylık. 10 aylık Gel bebiş. bakalım sen de gel. Oh. Oh. Dur şöyle tutayım. Oh. Tamam gel anne gel. Sıkıldık. Susamış. Tamam. Susamış bu. Tamam gel.